Maisha ni safari. Hii inamaanisha kwamba ili tuweze kuishi na tubidi tunyanyuke, tusimame na tuendelee kusonga mbele. Usikubali kuwa mtu anayekaa nyumbani tu au kulalala hovyo siku zote. Wakati unajua hakuna aliyepiga hatua kwenda mbele kwa ajili yako. Jitahidi kadri ya uwezo wako kuonyesha thamani yako. Usichukulie kazi yoyote kwa urahisi, yaani usidharau kazi. Kazi unayoiona kuwa mbaya, kazi hiyo hiyo hukuletea kazi nyingine nzuri zaidi yake. Kazi yoyote ile hukupa heshima. Ni kweli tupo katika nyakati ngumu, tunafanya kazi kwa bidii usiku na mchana, tukijitahidi sana lakini matokeo ni madogo. Tunaona maisha yetu hayabadiliki na maendeleo hayaji kwa haraka. Tulia, jasho linalokutoka si bure, kile jitihada zako si bure. Siku moja zitazalisha matokeo chanya. Usikate tamaa, jitihada zisizo na mpangilio hazileti matokeo. Acha nikuibie siri. Jifunze kupenda kazi unayoifanya. Watu walituambia tufanye kazi kwa bidii, lakini pia walisahau kutuelekeza kuwa tunapaswa kufanya kile tunachopenda. Jifunze kupenda kazi yako. Kufanya unachopenda huleta matokeo bora. Kazi inayofanywa kwa upendo haikuletei uchovu. Kazi unayoipenda haiwezi kuwa mzigo.